Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quranul Karim, siri yang ke-355, akan membahas surat Hud ayat 1 hingga 5. Hadirin dan hadirat, nampaknya ayat ini kan ayat permulaan surat Hud, betul tak? Tapi pada masa yang sama, 5 ayat ini adalah bahagian akhir dari juz 11. Maknanya next week kita akan mula juz 12. Dia juz ini dia tidak ikut surah ya. Tidak ikut surah. Ala kulli hal itu tidak begitu mustahak, cuma untuk gambaran kita sudah buat secara tertulis ini sudah 11 juz. 12 juz dengan juz 30. Baik, untuk mendapatkan keberkatan, marilah kita baca dulu bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuh summa fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaih yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum azaba yawmin kabir. Ila Allahi marji'ukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastaghfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidhatis sudur. Demikianlah 5 ayat pertama dari surat Hud. Langsung saja kepada tafsiran. Pada akhir surat Yunus
Allah Subhanahu wa taala menegaskan bahawa Al-Quran itu benar-benar datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Pasti akan beruntung sesiapa yang menjadikannya sebagai petunjuk. Menjadikannya apa itunya? Al-Quran sebagai petunjuk. Dan pasti akan merugi sesiapa yang berpaling daripadanya Al-Quran. Selanjutnya pada awal surat Hud ini, Allah menjelaskan kembali tentang Al-Quran dengan sifat-sifatnya serta pokok-pokok ajaran agama Islam yang wajib dijadikan pedoman. Ni 5 ayat pertama menyebut perkara-perkara usul. Usul maknanya perkara-perkara pokok dan prinsip. Alif Lam Ra, kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif Lam Ra, inilah suatu kitab yang ayat-ayatnya disusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan dari sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha tahu. Allah Subhanahu wa taala awali maksud Ustaz ya, bukan awalai. Allah Subhanahu wa taala awali surat Hud ini sama dengan permulaan surat Yunus, yaitu sama-sama diawali dengan Alif Lam Ra. Sama, dengan maksud yang sama, yaitu menuntut perhatian yang sungguh-sungguh dari pendengar. Jadi huruf-huruf seperti Yasin, Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, dia seolah-olah membawa makna attention please. Macam itulah lebih kurang. Ketahuilah, wahai, macam itu. Selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menerangkan bahawa Al-Quran itu adalah sebuah kitab yang ayat-ayatnya tersusun rapi dan padat lagi jelas maknanya. Selain itu, ayat-ayat Quran juga menjelaskan secara terperinci yang berkaitan dengan akidah, hukum hakam, akhlak, kisah, ilmu pengetahuan dan lain-lain. Sesungguhnya Al-Quran diturunkan dari sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Hadirin dan hadirat, itu sebabnya kata para pendidik, adalah sangat dianjurkan setiap buku yang kita baca, kita kenal dulu siapa penulisnya, baru kita boleh respect dia punya konten. Betul tak? Dengar saja buku Profesor Dr. Hamka, oh kita, betul tak? Kita akan, kalau dia profesor umpamanya atau doktor, dia memang mahir di bidang itu, kita akan respect. Setuju tak kalau Ustaz katakan tidak ada yang boleh mengatasi kebijaksanaan dan kehebatan Allah? Betul. Semua kita tak perlu ditanyalah. Tapi mengapa kita tak respect? Salah sangatlah. Apalagi diawali, inilah kitab yang tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Okey, sekarang kita lihat tafsiran yang lebih terperinci. Syekh Al-Maraghi berkata, ayat di atas mengandungi prinsip-prinsip agama, yakni beriman kepada Al-Quran dan apa yang terkandung di dalamnya, seperti mentauhidkan Allah dan beribadat hanya kepadanya sahaja, beriman kepada para rasulnya, hari kebangkitan serta balasan kelak pada hari akhirat. Itu komen Imam Al-Maraghi, yang nama lengkapnya Syekh Ahmad Mustafa Al-Maraghi. Syekh Al-Jazairi pula berkata,
Ayat ini termasuk ke dalam salah satu ayat mutasyabihat. Dan sebaiknya serahkan saja maksudnya kepada Allah dan katakan sajalah, tolong ikuti, wallahu a'lam bimuradi. Allah lebih mengetahui maksudnya. Maksud ayat mutasyabihat tadi, ayat yang mana satu? Alif lam ra itu. Alif lam ra. Jangan diartikan. Katakan saja wallahu a'lam. Ungkapan ini mengandungi dua faedah. Yang pertama, jika Al-Quran yang tersusun dari huruf-huruf yang serupa dengan huruf-huruf musyrikin gunakan. Orang musyrikin Mekah, betul tak mereka menggunakan bahasa Arab? Betul tak bahasa Arab itu dari alif hingga ya? Jadi alif lam ra, alif lam mim, ya sin, kaf ha ya ain sad. Betul tak huruf-huruf itu mereka cukup familiar dah? Namun mereka tetap gagal menyahut cabarannya. Begitu mereka kata ini karangan Muhammad, lalu Allah suruh Muhammad cabar mereka, buatlah satu surah yang serupa dengan Quran. Mereka mampu tak mencabar? Tak. Ini memberi makna bahawa Al-Quran memang kitab Allah, memang wahyu Allah. Muhammad adalah rasulnya yang wajib mereka iman. Itu di antara faedah huruf-huruf tadi. Yang kedua, karena mereka enggan mendengar Al-Quran dan berusaha memalingkan perhatian masyarakatnya dengan membuat kebisingan ketika Al-Quran dibaca. Ustaz pernah cerita, kalau Nabi Muhammad baca Quran, beri syarahan, mereka buat konsert di sebelahnya saja, diupah penyanyi-penyanyi wanita supaya orang lihat tu. Ini taktik siapa? Abu Jahal, Abu Lahab. Dan hari ini wujud tak Abu Jahal modern? Itu saya jawab. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ternyata Al-Quran datang dengan bahasa yang biasa mereka pergunakan. Hakikat ini secara tidak langsung memaksa mereka untuk mendengarnya, dan akhirnya mereka terkesan dan beriman pada Al-Quran. Ini di antara faedah huruf-huruf potong tadi, alif lam ra yasin dan lain-lain. Selanjutnya Imam Ibnu Katsir berkata tentang ayat di atas, ayat-ayat Al-Quran muhkamat, yakni nyata lagi terang pada lafaznya dan terperinci pada maknanya. Ia sempurna pada zahirnya dan maknanya, sebab ia datang dari sisi Allah yang maha bijaksana. Maka pada ucapannya dan hukum hakamnya serta maha mengetahui akibat segala urusan. Nah, Ustaz jelaskan sedikit. Sepatutnya Ustaz bawa ayat 7. Apa nanti ketika buat buku? Ayat 7 Ali Imran menyebut ayat Quran terbagi dua. Ada yang namanya muhkamat, ada yang mutasyabihat. Apa makna ayat muhkamat? Ayat jelas, ayat hukum, ayat yang clear. Termasuk tak diharamkan ke atas kamu makan daging khinzir, darah dan bangkai? Clear tak? Allah halalkan jual beli, Allah haramkan riba. Clear tak? Berbuat ihsanlah kepada kedua ibu bapa. Itu semua termasuk ayat muhkamat. Alif lam mim, alif lam ra, yasin, kaf ha ya ain sad, mutasyabihat. Di antara dua ayat muhkamat dan mutasyabihat, mana ayat yang lebih banyak dalam Quran? Ayat muhkamat, itu betul, bukan mutasyabihat. Bila mutasyabihat, majoriti ayat, semua orang akan kata wallahu alam, wallahu alam, wallahu alam. Mana mungkin? Betul tak faedah Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman? Jadi semua tak faham. Impossible.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan ayat berikut. Jadi kalau Ustaz boleh clearkan, coba lihat ayat sekali lagi. Alif Lam Ra. Bahagian ini ayat apa? Bahagian itu ayat Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. Inilah suatu kitab yang ayat-ayatnya tersusun dengan rapi serta dijelaskan secara terperinci, yang diturunkan dari sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui. Yang itu pula muhkamat. Itu maksud Ustaz. Itu maksud Ustaz. Dalam satu ayat itu saja ada dua jenis ayat. Alif Lam Ra mutasyabihat, selanjutnya muhkamat. Okey. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala ingin umat manusia beri perhatian tentang apa? Ini dia. Alla ta'budu illallah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Agar kamu tidak menyembah selain Allah. Boleh tak dengan kata lain? Agar kamu sembah Allah sahaja? Sama, exactly. Sesungguhnya aku Muhammad adalah pemberi peringatan dan pembawa kabar gembira kepadamu daripadanya. Nah, ada berapa makam di sini? Mana ada makam, Ustaz? Makam kuburan. Makam maksudnya kedudukan. Minggu lalu kita ada sebut makam rububiyah, makam risalah. Masih ingat? Makam rububiyah milik siapa? Dialah yang mencipta, dialah yang menghidupkan, dialah yang mematikan, dialah yang menurunkan rezeki, dialah yang menghalang musibah menimpa kita. Itu makam apa? Memberi manfaat, menolak mudarat dari kita. Itu yang layak melakukan siapa? Itu namanya Allah punya makam rububiyah. Nabi Muhammad pula punya makam risalah, messenger, penyampai pesanan Tuhan, tabligh. Itu peranan siapa? Yang dipanggil makamur risalah. Oleh sebab itu, dengan mudah kita dapat kesimpulan. Apa dia kesimpulan? Bila mula minta kepada Nabi agar diberi kesehatan, akan diberi rezeki. Bila mula minta pada Nabi agar dijauhi malapetaka, boleh tak? Itu bermakna kita telah beri Nabi makam rububiyah. Betul tak? Bila kita beri pada makhluk makam rububiyah, boleh tak membawa syirik? Yes, itu tu maksudnya. Itu maksudnya. Jadi dalam hal ini, alla ta'budu illallah, itu makam siapa yang tak boleh disembah kecuali Allah? Makam siapa? Makam rububiyah milik Allah. Inni lakum minhu nadhirun wa bashir. Aku hanya penyampai saja peringatan dan penyampai pemberi berita gembira. Itu makam apa pula? Makam risalah. Boleh faham tak? Ayat Quran memberi kita panduan yang begitu clear. Dalam ayat ini Allah menegaskan bahawa kandungan utama dan pertama Al-Quran ialah agar manusia jangan menyembah kecuali hanya kepada Allah yang Maha Esa, tiada sekutu baginya. Rasul sallallahu alaihi wasallam hanya membawa peringatan akan siksaan Allah kepada mereka yang mempersekutukan Allah, dan pembawa khabar gembira tentang pahala bagi mereka yang taat dan tulus ikhlas menyembah Allah yang Maha Esa. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam berita gembira ini. Menyeru umat agar beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa, agar merupakan tugas para rasul sejak zaman dahulu.
Syekh Sa'di berkata, jika penetapan hukum secara terperinci dalam Al-Quran itu datangnya daripada sisi Allah yang maha bijaksana lagi maha mengetahui, maka tidak wajar setelah itu untuk ditanya tentang kehebatan kandungannya. Betul tak? Kalau Quran kalam yang maha bijaksana, kalamullah, kita perlu pertikaikan ke? Tak. Itu sebabnya awal-awal Quran disebut zalikal kitabula raiba fi. Ini adalah kitab yang tak boleh diragukan kandungannya. Mengikhlaskan agamanya hanya semata-mata karena Allah dan tidak menyekutukannya dengan satu pun dari kalangan makhluknya. Selanjutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menegaskan bahawa kedatangan baginda diutus oleh Allah untuk menyampaikan peringatan kepada mereka yang berani berbuat maksiat dengan ancaman hukuman di dunia dan di akhirat, serta sebagai penyampai berita gembira bagi sesiapa yang patuh kepada Allah dengan ganjaran pahala di dunia dan di akhirat. Itu tugas risalah, yaitu basyiran wa nazira, berita gembira untuk orang yang beriman, nazira, peringatan untuk orang-orang yang ingkar. Itu tugas Nabi yang kita panggil tadi makam rububiyah atau makam risalah. Makam risalah. Syekh Al-Jazairi berkata, Al-Quran diturunkan dengan ayat-ayat yang nyata dan jelas, serta disebut secara terperinci hukum hakamnya dan segala jenis hidayah atau petunjuk bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tidak ada satu ibadat pun yang bermanfaat kecuali ibadat yang ditujukan kepada Allah sahaja. Betul tak? Tidak ada ibadat yang bermanfaat kecuali jika ibadat itu dituju pada Allah sahaja. Setuju tak kalau Ustaz katakan bila ibadat itu ditujukan kepada selain Allah justru membawa kebinasaan? Apa sebab? Bila ibadat kepada selain Allah hukumnya syirik. Betul tak syirik membinasakan semua amal saleh? Ayat 65 Az-Zumar. Tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Jika kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah amal-amal baikmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Mengapa rugi? Segala amalnya tidak ada value, semuanya musnah. Itu sebabnya satu pertanyaan menarik. Minggu lalu, hari Senin juga, cuma maghribnya, kita paginya, maghribnya Ustaz buat kuliah tafsir surat Al-Kahfi. Ada jemaah tanya, Ustaz, sama tak hukum orang kafir di akhirat mati dalam kafir? Sama tak kedudukan mereka orang kafir mati dalam kafir dengan Muslim yang mati dalam keadaan syirik yang dia tak sempat taubat? Tolong para mufti jawab. Sama atau tidak? Tak berani. Orang kafir mati dalam kafir, dakwah dah sampai padanya tentang Islam, dia tetap tak mau. Betul tak? Neraka tempatnya, kekal abadi. Muslim sepatutnya layak tak masuk syurga? Tapi dalam keimanan kita, ada tak dosa yang Allah tak bersedia memaafkannya? Ada tak dosa yang boleh menghancurkan semua amal saleh? Ada tak jenis dosa kedua yang Allah boleh ampunkan jika Allah berkehendak?
Ayat 48 dari surat An-Nisa. Tolong ikuti. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Muslim tersebut 3 kali naik haji, 10 kali umrah, puasa, tahajud, witir, duha, baca Quran setiap 3 bulan khatam. Syekh pula bina Masjid Fatimah di Batam. Tapi sayangnya syirik. Sampai mati tak sempat tobat. Syirik kan kita dah tahu dah. Ada syirik besar, syirik kecil. Syirik besar ada 8. Ada syirik doa, ada namanya syirik taat, ada namanya syirik hukum, ada namanya syirik sifat. Sampai mati tak tobat. Macam mana kedudukan ibadat-ibadat yang sekian banyak? Hangus tak? Bila hangus, dia akan ke mana? Ada harapan tak keluar dari neraka? No. Tidak akan ada harapan, sebab dia adalah dosa yang Allah tidak akan ampun. Bukan kita cakap, Allah sendiri yang cakap. Senangnya hadirin dan hadirat, macam Ustaz beri kuliah di Masjid As-Sabah di Bangi. 2 kuliah subuh Ustaz bagi 3 perkara yang boleh tolong kita di akhirat nanti. Pertama, amal saleh kita sendiri. Yang kedua, syafaat pihak lain. Terserahlah Nabi ke malaikat ke siapa saja yang Allah izinkan, boleh tak beri syafaat pada yang lain? Boleh. Yang ketiga, rahmat Allah. Yang boleh tolong kita nanti di akhirat ada berapa tadi? Pertama, amal saleh. Yang kedua, syafaat dari Nabi atau mana-mana pihak yang Allah izinkan. Yang ketiga, rahmat Allah. Kita urai satu-satu. Amal saleh yang kelak layak mendapat ganjaran dari sisi Allah, syaratnya berapa? Baru Allah terima. 2, ikhlas. Yang kedua, ikut cara Rasul. Apa makna ikhlas di sini? Tauhid. Tauhid. Mesti karena Allah sahaja. Bila ada syirik, boleh tak mengakibatkan amal ditolak? Jangankan syirik besar, syirik kecil iaitu riya. Betul tak gara-gara riya amal saleh kita ditolak? 1. Syafaat. Syarat syafaat berlaku di akhirat ada berapa? 2. Pertama, izin Allah kepada yang akan memberi syafaat. Dan yang kedua, reda Allah kepada yang akan menerima syafaat. Yang akan memberi syafaat seperti Rasulullah, confirm tak akan dapat izin Allah? Yes. Rasulullah bersabda, setelah aku diizinkan oleh Allah untuk memberi syafaat umat-umat yang berdosa, dari sekian banyak umat aku pilih umatku dahulu. Beruntung jadi umat Muhammad. Beruntung tak? Cuma jangan lekas gembira, hadisnya belum selesai. Dari kalangan umatku aku seleksi lagi, aku tapis, aku saring umatku yang tidak terlibat syirik saja yang layak mendapat syafaatku. Betul tak? Syirik lagi-lagi penghalang mendapat syafaat. Macam mana Nabi tidak tolong, Allah saja tak reda? Nah, rahmat Allah. Rahmat Allah maknanya kasih sayang Allah. Allah kasih kepada orang syirik? Jangan harap. Lihat tu bahayanya syirik. Yang boleh tolong kita di akhirat nanti berapa? 3. Amal saleh, syafaat dan rahmat Allah. Okey. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Bahagian mana ya? Muka surat mana itu? 3 kan? Syekh Al-Jazairi sudah belum? Belum habis. Okey. Kalau begitu, selanjutnya Allah Subhanahu wa taala menyuruh agar rasulnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada umat, sesungguhnya aku utusan Tuhanmu yang maha bijaksana lagi maha mengetahui, untuk memberi peringatan dengan siksaan yang pedih sekiranya kamu enggan bertaubat daripada segala dosa, terutama syirik, sehingga kamu beriman dan mentauhidkannya. Aku juga disuruh agar menyampaikan berita gembira, yakni akan masuk syurga sesiapa yang mentauhidkan Allah dan beramal saleh. Lihat tu, yang layak masuk syurga siapa yang mentauhidkan Allah. Hadirin dan hadirat, pada satu hari Rasulullah pernah tersenyum. Sahabat yang bernama Abu Zar Al-Ghifari tanya, mengapa Tuhan tiba-tiba senyum ya Rasulullah? Nabi jawab, malaikat Jibril baru saja menyampaikan berita gembira padaku untuk umatku. Berita gembira untuk umatku. Jibril baru saja bisikkan di telingaku. Kata Jibril, ya Muhammad, sekiranya umatmu wafat, meninggal dunia dalam keadaan tauhidnya yang murni, dia garanti masuk syurga. Abu Zar bertanya, wa in zana wa in sariq, walaupun yang mati dalam keadaan tauhid itu semasa hayatnya pernah berzina dan mencuri, ya Rasulullah? Nabi jawab, wa in zana wa in sariq, asalkan dia mati dalam tauhid, dia layak masuk syurga walaupun dia pernah berzina atau mencuri. Hadirin dan hadirat, komen ulama hadis, pasti masuk syurga kata Nabi di sini dua makna, directly atau indirectly. Directly boleh tak? Kalau zina dan pencuri Allah maafkan. Zina kan bukan syirik. Betul tak syirik termasuk yang boleh Allah ampunkan bila Allah berkehendak? Bila Allah berkehendak untuk tidak mengampunkannya, boleh tak? Neraka dulu, tapi kekal tak? Tidak, karena tauhidnya ada. Boleh faham? Faham boleh. Yang tak boleh salah faham. Oh, kalau begitu enteng rupanya zina ya Ustaz. Itu salah faham. Abu Zar tanya lagi, wa in zana wa in sarik, kali kedua ditanya lagi, walaupun dia pernah berzina dan mencuri. Nabi jawab jawaban yang sama. Abu Zar tanya kali ketiga, wa in zana wa in sarik. Ini tidak dapat reconfirm macam mana sampai 3 kali. Nabi jawab kali ketiga, wa in zana wa in sarik wa in syaribal khamar raghma anfa Abi Zar. Walaupun dia pernah berzina, walaupun dia pernah mencuri, walaupun dia pernah minum arak, walaupun engkau hai Abu Zar tak setuju. Kau tanya berkali-kali ni pasal Allahu Akbar. Menunjukkan hebat tak kedudukan tauhid. Bila syirik sampai mati tak tobat, jangan haraplah nak masuk syurga. Kan itu maknanya. Mengapa jangan harap? Sebab gara-gara syirik semua amal jadi zero. Jadi nak masuk syurga dengan apa? Kalau tauhid murni, walau macam mana mesti ke syurga. Kalau tauhid, itu maksudnya. Itu sebabnya kata Nabi dalam satu riwayat, Allah pernah menjenguk penghuni syurga, penghuni neraka. Kita biasa dengar penghuni syurga Allah jenguk, salamun qawlam min rabbir rahim, assalamualaikum ya ahlal jannah. Kali ini nih Nabi kata Allah pernah menjenguk penghuni neraka. Allah tanya, bagaimana keadaan kamu wahai penghuni neraka? Ya Allah, kami senantiasa dibakar, disiksa. Lalu Allah tanya,
Jika kamu punya emas sebesar bola bumi, mau tak kamu tebus, serahkan padaku agar kamu boleh keluar dari neraka? Boleh ya Allah. Oh, semua jawab boleh. Padahal punya emas sebesar guli pun tak ada. Allah tanya, hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan pertanyaan Allah di sini bukan bermakna Allah tak tahu, tapi tak jadi pengajaran bagi kita betapa bahayanya syirik. Begitu kata mereka mahu, apa jawab Allah? Kata Nabi, ya ashabal jahim, wahai penghuni neraka jahim, qad talabtu minka ahwan min zalik. Sesungguhnya aku di dunia dulu pernah minta kepadamu jauh lebih ringan dari permintaan satu bola bumi emas. Jauh lebih ringan permintaanku pada kamu, yaitu jangan syirikkan aku saja. Kata-katanya, jangan syirikkan aku saja. Betul tak dengan kata lain, kamu mesti tauhidkan aku? Sama maknanya. Walakin la tubalu, tetapi kamu tidak hiraukan permintaanku itu. Nah sekarang rasakanlah olehmu azabku untuk selama-lamanya, padan muka. Yang itu Ustaz tambahlah belakang. Tidak memberi gambaran bahaya tak syirik. Sampai begitu maknanya digambarkan dengan bermacam-macam contoh, membuat kita perlu takut tak terhadap syirik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita teruskan. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatti'kum mata'an hasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulladhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaikum azaba yaumin kabir. Dan hendaklah kamu meminta ampun kepada Tuhanmu dan bertobat kepadanya. Jika kamu mengerjakan yang demikian, niscaya Dia akan memberi kenikmatan yang baik terus menerus kepadamu sampai kepada waktu yang telah ditentukan, dan Dia akan memberikan kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaan balasan keutamaannya. Jika kamu berpaling, maka sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa siksa di hari kiamat. Izinkan Ustaz untuk langsung saja membaca tafsiran yang lebih detail. Boleh? Syekh Al-Maraghi berkata, ayat ini pula menegaskan tentang tugas kerasulan dan menjelaskan dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu mohonlah kepada Allah agar Dia mengampuni dosa-dosa kamu terdahulu, seperti amalan-amalan syirik, kufur dan bergelumang dosa. Kemudian kembalilah ke pangkuan Allah dengan mengikhlaskan ibadat hanya kepadanya, bukan kepada selainnya seperti berhala dan lain-lain. Jika kamu berbuat demikian, apa maksudnya jika kamu berbuat demikian? Istighfar dan tobat. Betul tak? Sebab itu yang disebut terdahulu. Niscaya Allah akan menganugerahkan kepada kamu kesenangan hidup di dunia dan ganjaran yang besar di akhirat. Tetapi jika kamu enggan dan berpaling daripada dakwah yang aku sampaikan, yaitu agar beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa dan bersih daripada beribadat kepada selainnya, sesungguhnya aku sangat takut kamu bakal ditimpa azab yang sangat pedih di akhirat. Lalu Allah Subhanahu wa taala akan menimpa ke atas kamu azab sebagaimana Dia pernah timpakan ke atas umat yang ingkar sebelum kamu. Hadirin dan hadirat, betul tak nasihat Nabi lebih daripada nasihat mak bapak sendiri? Betul tak? Demi keselamatan kita di akhirat, Nabi sebut perkara ini. Aku disuruh oleh Allah sampaikan perkara ini, yaitu
banyak-banyaklah beristighfar, banyak-banyaklah bertobat. Syekh As-Sa'di berkata, dalam ayat ini Allah menyuruh istighfar, yakni memohon ampunannya terhadap kesalahan masa silam, dan bertobat, yakni kembali ke pangkuan Allah ketika menghadapi sisa-sisa hidup dalam kehidupan yang sementara ini, dengan meninggalkan segala yang dia benci dan berusaha mendapat apa yang dia reda dan sukai. Selanjutnya, Allah Subhanahu Wa Taala menjanjikan untuk mereka yang istighfar dan taubat kepadanya, bahwa bagi mereka kenikmatan hingga ke hari kewafatan dan ganjaran yang besar di akhirat nanti sebagai ganjaran ke atas kebaikan yang telah mereka lakukan. Syekh Al-Jazairi menambah, adapun maksud ayat, tolong ikuti, wa yu'ti kulladzi fadlin fadlah, dan dia akan memberikan kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaan balasan keutamaannya. Kalau kita rasa susah untuk memahaminya, Allah akan memberi balasan kepada orang yang mempunyai keutamaan akan keutamaannya. Memang agak susah untuk difahami. Itu sebabnya Ustaz rasa perlu kita ambil pandangan ulama tafsir. Apa dia? Baru Ustaz sendiri tak faham pada asalnya, sampai baca dapat kitab Al-Jazairi. Kebetulan beliau adalah pensyarah Ustaz dulu ketika belajar di Islamic University Madinah, orang yang kelahiran Aljazair tapi mendapat citizenship Arab Saudi, pensyarah kanan. Hari ini masih hidup, dan beliau menjadi pensyarah in between Maghrib to Isya di sayap kanan Masjid Nabawi. In between Maghrib to Isya, yang janggutnya putih, orangnya rendah, itu dia Syekh Al-Jazairi. Apa kata beliau? Kata beliau, dan dia akan memberikan kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaan balasan keutamaannya. Maksudnya, Allah akan memberi balasan kepada tiap-tiap orang yang mempunyai keutamaan di dunia ini, seperti orang itu banyak berbuat kebajikan, banyak bersedekah, banyak berbuat ihsan. Betul tak orang itu dikatakan sebagai memiliki keutamaan? Betul tak? Lalu dia layak mendapat balasan keutamaan daripada Allah. Apa pula keutamaan daripada Allah di akhirat nanti? Yaitu syurga Allah. Berkat puasa, berkat bersedekah, berkat menderma, berkat salat tarawih, berkat sahur, berkat berbuat ihsan pada mak bapak. Betul tak bermakna kita telah berbuat kebaikan? Kita akan dapat balasan keutamaan pula dari Allah, yaitu syurganya yang penuh dengan kenikmatan. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah kekuatan untuk senantiasa membuat kebaikan. Amin. Hakikat ini sama seperti firman Allah. Tolong ikuti. Liyajziyallahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadlih. Mereka mengerjakan yang demikian itu supaya Allah memberikan balasan kepada mereka dengan balasan yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan, dan supaya Allah menambah kurnianya kepada mereka. Nah, jadi makna ayat di atas Hud ayat 3, fadilat pertama datangnya dari hambanya, yaitu amal saleh. Sedangkan fadilat yang kedua pula datangnya daripada Allah, yaitu masuk syurga. Oleh sebab itu, kita jangan bosan-bosan untuk membuat fadilat atau kebaikan di atas muka bumi. Yang mustahak kita lakukan dengan ikhlas. Profesor Wahbah Az-Zuhaili berkata, sudah menjadi adat atau kebiasaan Al-Quran, kebiasaan Allah, selain menyebut faedah dan kebaikan sesuatu, lalu menggalakkannya membuat kebaikan itu,
kemudian diikuti pula dengan lawannya, yaitu ancaman atau amaran, dan selanjutnya perintah agar menjauhinya. Maksudnya, jika kamu berpaling daripada seruanku, yakni agar kamu beribadat hanya kepada Allah yang Maha Esa dan tidak berbuat syirik terhadapnya, maka aku sungguh takut bahwa kamu akan ditimpa siksa pada hari yang besar. Hari kiamat disifatkan dengan hari besar, menunjukkan betapa dahsyat huru-hara dan ketakutan pada hari itu. Sebagaimana azab disifati juga kadang-kadang dengan agung, yaitu azim, kadang-kadang syadid, iaitu berat, kadang-kadang alim, iaitu pedih, dan lain-lain. Ayat berikutnya, ilallahi marji'ukum wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kepada Allah lah kembalimu, dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Hadirin dan hadirat, Imam Ibnu Katsir berkata, kita langsung kepada tafsiran yang lebih terperinci. Ayat ini menegaskan bahawa semua manusia akan kembali kepada Allah pada hari kiamat. Semua di sini, betul tak, termasuk orang kafir? Yes. Dan Allah Maha Kuasa ke atas apa yang Dia kehendaki. Apakah dengan membalas kebaikan kepada para walinya, atau sebaliknya, Dia juga Maha Kuasa untuk menyiksa musuh-musuhnya. Dia Maha Kuasa menghidupkan kembali mereka pada hari kiamat. Ini mengandung tarhib, yaitu berita yang menakutkan, sebagaimana targhib, yakni berita yang menggembirakan pada bahagian awalnya. Bahagian awalnya apa pula tadi? Mereka yang istighfar dan bertobat, betul tak, akan mendapat ganjaran yang berganda? Yes. Tolong ikuti ayat yang terakhir untuk pagi ini. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastaghfu min ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bidzatis sudur. Ingatlah, sesungguhnya orang munafik itu memalingkan dada mereka untuk menyembunyikan diri daripadanya Muhammad. Ingatlah di waktu mereka menyelimuti dirinya dengan kain. Allah mengetahui apa yang mereka sembunyikan dan apa yang mereka lahirkan. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui segala isi hati. Dalam ayat ini Allah memperingatkan dan menuntut perhatian manusia supaya mengambil pengajaran terhadap sikap golongan menolak kebenaran. Mereka enggan mendengar dakwah tauhid dan ajaran agama yang sebenarnya. Mereka menundukkan muka mereka karena malu. Wajah mereka tidak kuat menghadapi cahaya kebenaran, yakni Al-Quran, sewaktu ia dibacakan kepada mereka. Namun Allah Maha mengetahui apa yang mereka lakukan, apakah yang zahir atau yang tersembunyi. Syekh Al-Sa'di berkata dalam tafsirnya Kalamul Mannan, Allah Subhanahu wa taala menerangkan dalam ayat ini tentang kebodohan musyrikin dan betapa sesatnya mereka karena memalingkan dada mereka dari pandangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kononnya dengan berbuat demikian mereka dapat menyembunyikan diri mereka daripada pengetahuan Allah. Ini kan kerja bodoh. Malah menyelimuti muka pula dengan kain. Kononnya dengan berbuat demikian Allah tak tahu. Lalu Allah menjelaskan kesalahan mereka dalam sangkaan tersebut.
sambil berfirman, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka zahirkan dan apa yang mereka sembunyikan. Malahan lebih daripada itu, Dia mengetahui apa yang terdapat di dalam dada mereka, apakah dalam bentuk keinginan, bisikan atau pemikiran. Betul tak Allah tahu segala-galanya? Syekh Abu Bakar Al-Jazairi juga memberi komen, ayat ini menunjukkan betapa bodohnya musyrikin Mekah yang menyembunyikan kekufuran mereka daripada diketahui oleh Allah dengan cara memalingkan dada dan menyelimuti diri mereka dengan kain. Mereka sungguh jahil terhadap keagungan Allah, kuasanya dan ilmunya. Hadirin dan hadirat, ini saja yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada gunanya.